Che bella su sta casa popolare che ci restano, eh? Io non tornavo, sesto piano, ora ci sono. Carmelo, vedi che già sogno qua sotto, aiuta a scendere che già è ruiso, eh? Forza, c'hai i banneri, lo meglio buttai. E c'hai quattro cuticchioni per l'altro che sa la fine del mondo. Aiutati che già è ruiso, forza che biglietto mi fare ancora. Come chiaro? Che è tanto? Ma già mi pigliai il caffè, che ne hai a fare? Che mi fare chiaro per forza. Avanti, dopo buttato, però aiutami, eh? Buongiorno. Ah, state mangiando, allora buon pranzo. No, no, non mangiare il pasticcino, non ne voglio. Non è mai che. Ci devo che mangiare. Forza, Carmelo, che è tardi. Ti sta buttando l'uovo chiude per l'albero. Oggi chissà, per troiata, ci vedo. Forza che chiamo l'ascensore, ci va. Bella sta casa popolare moderna, eh? Potete magari la bandiera, chi da laga? Ah, qua è l'ascensore. Avanti, da scusare, non c'è una la partita. Buongiorno a tutti, eh? Ah, chiaro, annaghi. Ancora il biglietto a fare. Sì, lui. Chiude la porta, punge un bottone e scendiamo con la. E chi è? Si fermava? Si fermava, quanto piano? Ah, chiamare qualcuno. Posso salire? Ma ciuzza, qui è sta femminazza, cammina. Grazie, posso salire? Si accomoda, si accomoda. Siamo usciti che io, purtroppo che è Nico. Si accomoda, fai chiamare. Thank you. Io richiamo anche lo stadio, cammino. Ah, chiude la porta, chiude la porta. Ah, stiamo Stretto, facendo è un bottone. stretto qua. Minchia, chi è? Si fermava un'altra volta. Che poi come chiude come tenere. Forza, vedi come una macchina piuttosto. Ma forse si è bloccato. Come si è bloccato? Vediamo come una macchina, guarda, mungio russo, vide, acchiappa, no, perché bestemmio come un saracino. Non bestemmiare. Eh sì, signora, io bestemmio come un saracino perché io travaglio tutta e mi rompo la coppola della carina. Male, Sta male. dicendo, io poco Catania, qua, con New York, E va mi bene. scotto tutto cose. Eh sì, sì. Tu sai che non benissimo cosa, ma... Forza, oh, come una macchina, che chiamiamo? Dai, la porta appunto, guarda. Qui c'è, un bottonato c'è, non c'è, qui c'è. Non c'è nessuno. C'è qualcuno nella scala? Non c'è nessuno, non E gridare. poi papà tutto un giornata, non non tornaste. Gliene vecchio lo bottiglio. Oh, c'è nessuno? Non gridare. Ma come si chiama? Qualcuno che conosce, che ancora tu non conosci a nulla. Quando dai, se non eri, ci tornaste. Puttana di caino. Signora, lei eh, conosce, che non lo Io so. non conosco nessuno. Chi, è straniera sbattichista? Buono, va. Minchia, io non ne capisci, guarda. Ah, come potremmo chiamare? Che, però sempre per te, perché su tuo invece ora a chiamare a studiare stadio, no? No? E, e chi è ora? Chi sta ridendo? Chi sta non stai capendo? Ci sta appoggiando a bandiera un disgraziato. Leo nemmeno, ci appoggiamo una altra cosa, no? Chissà ci sta questo scuro. Tanto che chi ne capisce. Io devo morire, contenta io, contenta tu. A mamma, usa mamma, mi si contenti, eh? Mamma, mamma, disgraziato. E signora, siamo stretti, che non potremmo dare adesso, perciò... Io però ci stavo, sai. Questo però, a potermi manofono, figlio. Chiarino? Arriviamo, arriviamo, faccio sto pao. Disgraziata, la partita mi fa queste perdere, almeno non conoscevo neanche da cainza, no? Ma ti credo, io lei so un chiodo, da minchia, stiamo vedendo che ho un minchia, non stiamo. Ai, che storia dopo chiedere sapere che siamo stati, ancora siamo cainza. Un bacio, no? Ah, eh. E tutto il guarda, appoggia. Sì, sì, Appoggia il gioco, disgraziato. Diciamo finta che chiama mica stia. Signora, c'è nessuno? Nessuno. Ogni tanto stiamo una voce, almeno facciamo sentire che siamo vivi. C'è cavolo, signora, se facessi credere che mi leva anche. Mi sbottono con la camicia, sì, me la sbottono. Sì, se suona questo cavolo che inizia. Ai, ai, ai. Che da ridere, da ridere. Da ridere, da ridere. Ah, regalato per il rio. E mia, ma che dai, disgraziato. Minchia, tu che un di chista ancora non ha fatto niente, va. Ma sempre bestia, se tu sai. Se era per me che faceva, che pava. Minchia, sì. Disgraziato, chi sta a me cuoce, chi mi tocchi? Cioè, sempre bello, siamo al scuro qua, signora. Non si vede niente. Niente c'è. Aiutiamo la voce. C'è nessuno? E nulla risponde. Mentre che non risponde non sai chi si Non mi sputo mai di causa. Che mio. Oh scusa, che sai che tu ci che poi a mano, ma mica bene. Allora, ma non è dato sta terreno. Ti piace la cosa ridendo. Capisci, queste sono capicciose, stessa nera sono capicciose. Ai, ai, così ma supino. Ai, ai, arriviamoci, però a legge, amici a legge, amici a legge. E noi ci potremmo stare fino a stasera. E chi è? Si è sbloccato l'ascensore, sta scendendo. Ma abbottomiamo una russa perché per c'è gente da sotto. Ma questo, ma questo non è femmina, va. Minchia, da sparare, va. Che tu magari stai ridendo, va. Che babbio sto cuticchio, bebè, andate, sta tutto lui. Mi fai che sta a pensare un pomeriggio, mi spatta ma boccato l'ascensore, mi fai che stivire manca la partita. A mia, o maestro, io che ti ho imparato tutte le strade. Arri, arri, per cagate.